Ngam, kipah in, te nung voi nunga, nasatah football. Chetri ho level a hung kichep doh hi kan pachat in. Ai. Malama hi ichanpi football for fitness hi isuhat ding ham? Chu hi, ha suhat din pha kasan. Ajeh chu, mihing kihin, sun nilhum a insung, ahilou le sum le pai holna, mi tamtah hi hetphah lou stress jong um da poi. Adih e. Nilhah a hi chilai hung kisukhong loi le pai khat le khat nuina thei bol doh ham. I football pet them lou jeh in jong akinui thei in na. Yes, adih e. Ahi chu tabang hi, eiho stress ti ho ha lamang. Chu hi tahsa, ulsa khat vei hung luna le nilhah, neh le chah jong atui dom jin. Sa me jong akine ngam dom in. Henge. Ahi chu tabang hi, atah in kisuhat hen lang na. Si circle hi maintain tua sangin kibol jing hen lang hile. Pasal khat hinan, hoilai ham khat na, mi gam kol gam a jong i umna hi. Football pet a fitness hung kinei teng le, min het ti jong le na. Hei chu, confidence, stamina na. Stamina tham kha min ban le, gari accident, ipi ham, signal la jong khu fit akihi le, ti lai sang chun na. Confidence chu akium in, akinei in. Hijeh chun, hiche hi, phatecha continue a na. Eiho, i circle hin kipana jong apudoh in, nuina jong um in. Tahsan ding jong damtheina hi na. Kipah me. Kipah me.